Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 13 Fevriye 2025. Parey labitid, pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Lotorite Meteorolozi i eksplik rezon pour sa letan sonm ki pei pe eksperyanse. Prezidan Wavel Ramkalawan in reafirm langazman Sesel pour atenn bann lobzektif devlopman dirab e prepar en azanda global odasye pli lwen ki 2030, i ti pe koz kot Forum Lobzektif Devlopman Dirab an Aksyon Dubai. Ka trafik imen e en ka konplo pour enport drog ansanm avek blansisaz larzan in ekoute devan Lakour Siprem ozordi. Lakonpannyen aeryen Emirates i selebre 20 an depi ki ti konmans son loperasyon isi Sesel. Nou vwar bann detay aprezan. Sa kondisyon atmosferik sonm ki pei pe eksperyanse sa bann dernyen zour pou eklersi pandan wikenn pour plizyer zour. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, in dir ki lapli ki'n prevwar pandan wikenn pou lav sa bann polyan dan ler. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, in dir ki plizyer dimoun in eksprim konsern lo sa kalite latmosfer ki sonm dan sa leta lapli. In dir ki sa bann polisyon in antre dan latmosfer Sesel sorti lwen dan nor avek divan van nor. Menm si sa polisyon i pa enn ki kapab afekte lasante, me selman i pe afekte vizibilite. E nou sanse ozordi ki nou kapab detekte sa atraver bann stasyon ki nou apel air quality sensors, ki nou'n enstal en pti pe partou lo Mahé 2 an pase. E sa bann lenformasyon i montre nou pour dir depi sa de dernyen zour, i pe montre sa tandans kot air quality, sirtou dan rezyon Mahé, bann zil pros, i pe ogmante. E ki nou pe war atraver dan Losean Endyen, sirtou dan rezyon Arabian Peninsula, parey pei konman Oman, Dubai, i vreman ase polye pour lemoman. E ki nou gannyen pandan sa sezon van norwa, nou se ki nou divan i sorti all the way from sa bann rezyon la e i desann lo nou. E alor sa ki pe arive se ki sa kondisyon latmosfer dan zot rezyon pe ganny pouse ek sa divan, ki fer ki i ariv dan nou rezyon Sesel e sa pe afekte nou. Ti annan en kondisyon parey pandan sezon lapli an 2023. Pa neseserman ki ariv tou le lannen, me selman i arive. Ki nou pe ekspekte pandan bann zour ki pe vini, nou pe ekspekte war improvement. Sa se akoz nou pe ekspekte lapli, sirtou pour lo wikenn. E letan sa lapli i a tonbe, i pou tant pour netway en pe latmosfer e retourn kondisyon en pti pe parey i ete. Kot menm si ou debout Mahé prezan, ou a kapab war Praslin, La Digue, ki la pour lemoman i pa leka. Ki konteni sa bann lapousyer oubyen sa bann polisyon? Nou kot Servis Meteorolozi, nou annan zis sistenm pour nou ede si ou le avek sa, dan sa kote obzervasyon. Nou for lo la, nou rikord bann paramet meteorolozi, osean. Alors, next step la prezan se ki al en pe pli deep, pli aprofondi dan sa kalite ler li menm, ki bann diferan particles ki annan ladan, pour nou konnen vreman ki son threshold ki pou vreman lavenir, ki nou pou kapab dir sa pou afekte nou lasante oubyen pa pou afekte nou lasante. Eski nou pe ekspekte li ankor? A wi, a wi, i pou ariv souvan, se ki akoz ki mannyer nou divan i sorti. I depan ki aktivite ki pe go on dan bann pei dan nor. Si i annan bann aktivite endistri ki polisyon i vin o, si bann lezot aktivite ki ede pour anmenn polisyon, e ki en polisyon, si ou le, en polisyon ki sustain pour en pe letan, definitivman avek sa divan, i pou anmenn li, e i pou anmenn li all the way san ki ganny dilute anmezir ki i ale akoz konsantrasyon i o, e i ariv dan nou rezyon e koz sa sitiasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in reafirm langazman Sesel pour atenn bann lobzektif devlopman dirab e prepar en azanda global odasye pli lwen ki 2030. In fer sa deklarasyon dan son diskour kot Forum Lobzektif Devlopman Dirab an Aksyon ki'n fer akote Some Mondyal lo Gouvernans ki pe fer Dubai. Dan son ladres, Prezidan Ramkalawan i dir ki anmezir ki nou apros 2030, lorizon bann lobzektif devlopman dirab, nou bezwen selebre bann pa ki nou'n fer, anmenmtan ki nou rekonnet semen ki devan nou. I azoute ki priyorite aktyel se ariv lo bann lobzektif devlopman dirab ver 2030. Me nou bezwen konmans konsevwar en azanda mondyal 2045, enn ki odasye, anbisye e ki demann aksyon desizif. Prezidan Ramkalawan i demann tou bann parti prenan global pour apros 2030 e pli lwen avek bann aksyon desizif par azir kolektivman e avek kouraz. I dir ki lavenir ki nou oule ver 2045 i a nou porte, me selman si nou travay ansanm, inovatif e dirize ansanm. Ki la in ler pour aksyon. Prosen zenerasyon pe gete. Sa lemonn ki nou bati ozordi i sa lemonn ki zot pou erite demen. Annou pa dezapwent zot. Prezidan Ramkalawan i azoute ki Sesel in entegre bann lobzektif devlopman soutenab dan son bann plan nasyonal. Son model lekonomi ble, bann zefor konservasyon lamarin e langazman anver lenerzi renouvlab i bann legzanp kler ki mannyer soutenabilite e krwasans ekonomik i kapab egziste akote kanmarad. Ka trafik imen e en ka konplo pour enport drog ansanm avek blansisaz larzan in ekoute devan Lakour Siprenm ozordi. Sa de ka i lye avek kanmarad e i annan akize ki dan toulede ka. Percy Samson, Myriam Junienville, Jean-François Adrien, Richard Azemia, Michael Azemia, Alexa Samson, Luciana Samson e Sheila Ciseau in repas an kour bomaten dan sa ka trafik imen kont zot. Prosekisyon in donn bann avoka ladefans en lo dokiman e levidans kont zot kliyan. Prosekisyon in enform lakour ki annan bann levidans nimerik pour fini analize e ziz in fer lord ki sa i ganny donnen dan sa prosen 14 zour. Dan sa ka, ziz in fer lord ki bann akize i reste lo rimann, eksepte Michael Azemia ki pa'n prezan an kour ozordi e Sheila Ciseau ki'n ganny large lo bel. Pour note, Percy Samson ek Jean-François Adrien i deza de kondannen. Sa lot ka, konsernan konplo pour lenportasyon drog e blansisaz larzan, li osi in repas an kour bomaten. Myriam Junienville e Jean-François Adrien i dan sa enn ka osi, ansanm avek Neddy Micock, Rino Junienville, Trevor Cupidon, Sean Barbey, Louis Jignol, Pravin Kumar, Karen Pataila, Jerry Asendor e Adedoyin Adedeji Dada. La osi prosekisyon in donn bann dokiman neseser ek ladefans, eksepte serten levidans nimerik e osi rapor finansyel. La osi bann akize pou rimann pour 14 zour, eksepte Pravin Kumar e Karen Patalia, de Endyen ki'n ganny large lo kosyon apre ki prosekisyon in fer sa demann avek lakour. Dan sa enn ka i annan Neddy Micock ki en kondannen li osi. Emirates Airline i selebre 20 an depi ki ti konmans son loperasyon isi Sesel, sa ti an 2005. Pandan sa 20 an, Emirates in transport plizyer milyon pasaze ki enkli viziter ek Seselwa dan pei e osi fasilit lenportasyon ek leksportasyon atraver son servis kargo. Dan en seremoni yer swar, Vis Prezidan Senior pour loperasyon komersyal Emirates dan rezyon Was Lazi ek Losean Endyen in reafirm langazman sa laliny aeryen dan devlopman kontinyel lendistri tourizm Sesel. Emirates i sel laliny aeryen ki fer de vol toulezour ale-retour Sesel. Avek son avyon Boeing 777, dan en zour Emirates i annan kapasite transport anviron 350 pasaze Sesel. Depi 2005, letan i ti konmans son loperasyon dan pei, ziska dezyenm semenn Fevriye 2025, Emirates in transport omwen 3.5 milyon pasaze Sesel, ki konpri viziter ek Seselwa. Pandan selebrasyon 20 an loperasyon Emirates dan pei, Vis Prezidan Senior pour loperasyon komersyal Emirates pour rezyon Was Lazi ek Losean Endyen ti reafirm langazman Emirates dan devlopman kontinyel lendistri tourizm pei. Emirates and the government of Seychelles have a long-standing agreement aimed at jointly promoting this extraordinary destination across our global network. Together, we have developed a series of initiatives designed to enhance visibility and awareness of Seychelles in over 140 destinations where Emirates flies. We are committed to nurturing this strong partnership with Seychelles and working closely with the Ministry of Tourism and Tourism Seychelles to ensure that this beautiful country maintains its competitive position on the global stage. The coming decade holds immense potential, and I'm confident that our partnership will grow even stronger as we work together towards shared goals. Parmi bann envite kot sa selebrasyon 20 an loperasyon Emirates, ti Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif, Sekreter Prensipal pour Tourizm Sherine Francis, reprezantan plizyer lazans vwayaz ek bann travayer lofis Emirates isi Sesel, parmi lezot. Letan i ti pe adres bann envite, Vis Prezidan Afif ti retras listwar Emirates Sesel ki ti konmans avek selman kat vol par semenn an 2005. We had about 120, nearly 130,000 visitors to our shores. This year, who knows, maybe 360,000, just under three times that volume. And you're already doing about 14 flights a week. You've more than tripled the number of flights to Seychelles since you came 20 years ago. So I suppose you would say the numbers have grown because of you, but it could also be argued, and some would argue against that, but what cannot be argued is the fact that whilst we've grown, you've accompanied us throughout that period. And this is what we are very grateful for, because through this partnership, we have seen, yes, we've seen the growth, but also you have put in a product that we're very proud of. And I think that this has helped immensely to boost the image of Seychelles and to bring the kind of visitors that Seychelles really needs. Pandan sa seremoni, Emirates ti osi rekonnet sis lazans vwayaz ki'n vann plis tiket avyon sa laliny aeryen pandan 2023 a 2024. Lakonpannyen Travel Plus ti ranport pri Best Overall Performing Agent, Silver Pulse Tours and Travel, li in ranport pri Best Premium Performing Agent, e Emirates ti osi rekonnet kontribisyon Ocean Air Travel, Seychelles Travel, Masons Air Travel e Creole Air Travel. Apard bann lazans vwayaz, Emirates in osi rekonnet responsab brans Emirates isi Sesel, Denise Prea, ki'n travay avek Emirates pandan sa 20 an. Pour selebre 20 an loperasyon Emirates isi Sesel, Msye Ahmad ansanm avek Vis Prezidan Afif ti koup en gato. E touzour pour fer avek 20 an loperasyon Emirates isi Sesel, dan en antretyen avek medya, Vis Prezidan Senior pour loperasyon komersyal Emirates pour rezyon Lwes Lazi ek Losean Endyen, Esa Sulaiman Ahmad, ti koz lo plizyer size, enn parmi ti lenportans Sesel konman en destinasyon pour Emirates e ki bann kliyan sa laliny aeryen i kapab ekspekte sorti kot Emirates dan bann lannen ki vini. Msye Ahmad ti osi koz lo sa vol ki aret Sesel avan ki al Madagaskar e osi an retournan ki ti konmanse an Zen lannen pase. Seychelles is an important market for us. That's why we've completed this 20 years. Even during COVID, as soon as the uplift was taken up, we were the first airline to come back again. We wanted to make sure that there is continuity. Our customers, the more we open up destinations all across the network, more customers are in line and inclined to come down and visit this beautiful island. So absolutely, we are 100% sure that it's a very important market for us, and it will stay important for us for many, many, many years to come. We've seen that there's a lot of airline businesses who have moved strictly online with no physical office. So what do we expect from Emirates in the next, I don't know, year or 5 years? We do have a beautiful retail office. I visited today. And I think even the building is known as the Emirates Building now. We've been in that location for the past 10 years, and a very proud moment for us that it's an all-female run office. Moving forward for the next couple of years, Emirates has embarked on creating a retail concept that has been now launched in a couple of our countries all across the network, where we ask even our customers to come down there and have it as an experience. Because at the end of the day, retail business is more about the experience that you create. We also have a great relationship with our travel trade partners. We also find them quite essential to the whole ecosystem of travel and tourism. So we are here to stay, and we're here to grow and create these new concepts just to make sure that Our customers are aware of the product that we offer. With regards to the flight to Madagascar, do you think we will see an impact on the number of passengers disembarking at Seychelles International Airport? Not at all. I would actually look at it in a different way because the flight still has to land into Seychelles. And then the flight leaves Seychelles, goes down to Madagascar, into Antananarivo specifically, and coming back as well. There is no effect specifically when you're gonna have two flights a day, and especially with having two 777s, the wide-bodied aircrafts. We are maybe the only airline into the island that lands with a double daily wide-bodied aircrafts. So 300 plus passengers on every single flight. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in asiste 87yenm sesyon anyel Komite Transpor lo Later ki'n fer Genève, Laswis. Sa i en forum entergouvernmantal ki fer polisi dan domenn transpor lo nivo mondyal. I fer premye fwa ki Sesel i partisip dan sa levennman o nivo. Tenm sa sesyon ti Sikse ek defi pour transpor lo later ver lannen 2030. Kot sa konferans, Minis Derjacques in koz lo defi ki Sesel i rankontre konman en pti leta zil, partikilyerman bann risk logmantasyon nivo lanmer e lerozyon lakot ki afekte bokou nou bann semen isi. Minis in osi met lanfaz lo lenportans protez e moderniz sistenm transpor, konsantre lo adopsyon veikil elektrik, meyer transpor piblik e posibilite en sistenm tren leze pour amelyor konektivite. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in raporte ki en dife in parsyelman detri en bato lapes sportif lo lanmer dan zalantour AstroTurf ek Stad Beach Soccer Roche Caiman, sa ti pli boner ozordi. Kamyon tenny dife ti ganny anvoye e fireman ti pran 30 minit pour tenny sa dife konpletman. SFRSA i dir ki personn pa'n ganny dimal. Zot pa ankor konn lakoz sa dife, me en lanket dan sa lensidan in konmanse. Kouler rouz i enn ki bokou i asosye avek lanmour. Sa lafet ki ti konmans selebre plizyer syek pase e sa dat 14 Fevriye in toultan ganny obzerve. Ozordi, lavey sa zour, nou get en pti pe ki mannyer dimoun pe prepare pour lafet Sen Valentin, en pti pe latmosfer dan lavil. Le 14 Fevriye i sa dat ki ganny asosye avek lafet Sen Valentin. Bokou i asosye li avek plizyer keksoz, swa en zoli lanmizik, swa en fler, parey sa zoli roz ki nou vwar isi, dan en bouke, ouswa zis enn kot zot fer kado zot lanmoure, zot zanfan, zot fanmir pros e menm zot bann koleg travay. Alors ozordi, nou'n ganny sans pas en pti pe partou pour nou vwar ki bann preparasyon ki pe ganny fer pour sa lafet. Dan laboutik kot Rosebell, ti annan en kantite fler tou kalite, me roz rouz ti annan menm. E bann diferan group laz dimoun ti pe swazir en tiz, en laranzman, e menm bann bouke. Serten laboutik osi ti'n deside pour met zis bann keksoz ki annan pour fer avek lafet Sen Valentin. Bann gro teddy bear, bann leker, parmi plizyer lezot. Mon gete avan Valentine, se ti zour saler la, bann le 13, keksoz ti vann menm, me selman sa voyaz, pa pe war sa lavant i parey avan konmsi. Mon pa konn lo demen, me selman ziska prezan, i pa parey konmsi. Keksoz i diferan. Dan lari bazar, plizyer latab avek bann diferan prodwi ki annan pour fer avek lafet Sen Valentin. Bann pri en pti pe, ki mannyer i ale? Bann pri an varyete, vreman. Pa tro ser, sa gro pannyen la, i zis 800 roupi. Gro la, en? Ya. Fer ou kado, mon apel li Davis. Mon fer zis bann fler, bann zoli fler ki ou war la. Annan bann madanm zenes ki aste. Pour larestan i pase gete, ou konnen ou. Be mon lavant i bon li. Kote kot mwan, mon pa konn lezot. Be zis bann madanm, bann msye ou lezot? Msye osi nou ini. Ou bann gro leker osi. Pli bel ki sa pa kapab fer. Mon fer bann leker, bann zoli leker. Dan bann pti kwen dan lari Benezet, nou ti kapab vwar serten dimoun ki menm si zot pa ti pe aste, zot ti pe fer zot lizye kontan. Lavant i pa tro mal, plis bann dimoun pour le moman zot pe aste bann pti pti keksoz, parey bann pti teddy bear, bann pti roz. Apre i annan ki aste bann pti sak, bann pti aranzman ki nou'n fer. Me petet demen nou ti ava ankouraz plis dimoun pour desann. Ozordi, akoz bokou dimoun i pe konmans prepare boner pour Valentine's demen. Alor, i annan bokou dimoun ki pe vin fini pran zot order, fini met order boner pour demen zot asire zot ganny zot fler. Lavant i marse, ozordi en pti pe slow, slow, akoz demen sa zour, akoz plizyer dimoun zot kontan zour menm Valentine la zot vin aste zot fler. Me annan bokou dimoun ki zot met zot rezervasyon osi. Lafet Sen Valentin i selebre lanmour, lanmitye e ladmirasyon. Sa mo Valentin i sorti dan mo Laten kouraz. Aktivite pour akey nouvo lannen Sinwa in terminen parey tradisyon, i ti termin avek en Lantern Festival. Lanbasad Sinwa isi Sesel ti organiz sa aktivite yer swar. Kominote Sinwa e plizyer envite, enkli Premyer Dam Linda Ramkalawan, ti asiste sa levennman, kot zot in osi ganny sans partisip dan bann aktivite kiltirel Sinwa. Festival Lantern ki selebre pandan plenn lin, i enn ki konsidere konman popiler e enportan, kot bann Sinwa i alim en fannal papye e larg dan lezer avek bann swe. La bann Sinwa i osi partaz e gout bann delikates ki'n ganny prepare pour sa lokazyon. Prezan ti bann manm kominote Sinwa, osi byen ki bann envite kot selebrasyon pour mark lafen aktivite lannen Sinwa, koni konman Lantern Festival. Letan i ti pe adres bann envite, Anbasader Lasin Sesel, Lin Nan, e Premyer Dam Linda Ramkalawan in met lanfaz lo lenportans sa festival pour bann Sinwa e son bann zanmi. Young and old, near and far, come together to admire the vibrant lanterns, participate in festive dances, and express their hopes for the year ahead. May this same spirit unite the Chinese community here in Seychelles, keeping alive the traditions of our ancestors and passing on the culture to our younger generations. As we look to the future, let us carry the spirit of the Lantern Festival with us. Let us continue to spread kindness, support to one another, and cherish the bonds that unite us. I wish you all a happy Lantern Festival and a wonderful evening. This event is not only a celebration of our rich cultural heritage, but also an opportunity to strengthen the bonds between our two country and two peoples. I would like to take this moment to express my deepest gratitude to everyone here for your unwavering support, dedication, and remarkable contribution to the development of bilateral relations between China and Seychelles over the past year. Rosemary Lee Blumner i Chairman Lasosyasyon Lasin Sesel. Ambassador Lin Nan has been an invaluable advocate for strengthening the ties between our two nations and has also been a steadfast supporter of the Chinese community in Seychelles, promoting understanding among our people. Her efforts in promoting cultural exchange and mutual understanding have enriched both our communities. Bann envite ti kontinyen lasware avek plizyer aktivite kiltirel Sinwa e osi dinen pli tar. E se lo sa not osi ki nou termin bilten pour laswar. Mersi pour swiv bilten e bonswar.